Si, ta asina ku un montante grandi a bin den direkshon di fondo di kriminalidat. Ta asina ku Ministerio Públiko a yuda Merka den un investigashon grandi ku nan tabata hasiendo un kaso di un trafikante di droga venezolano ku a keda detené ku a laba masha hopi mes hopi plaka di Venezuela, Colombia pa Merka. I den e kaso aki Ministerio Públiko di Kòrsou tabata tin un ròl a yuda den e investigashon i tin un tratado, tin un manera ta yama un asset un asset sharing treaty, un tratado entre Merka ku Reino ku ora un pais yuda Merka, un pais den Reino yuda Merka, e pais ku yuda ta haña parti di e fondonan ku nan a konfiská. I den e kaso aki, Kòrsou a haña e siman aki e montante di kasi 880 mil dòler riba kuenta di fondo di kriminalidat, kasi 1.6 mion florin. I esaki, manera bo sa, fondo di kriminalidat ta wòrdu manehá dor di Minister di Hustisia i awor Minister di Hustisia por bai usa e plaka aki na benefisio di komunidat. Bo mester mira e kaso aki komo un kaso manera nos ta bai hasi dia 1 di ougùstùs, afpakteam, unda Ministerio Públiko huntu ku otro partnernan ta bai kita fondonan i propiedatnan di kriminalnan. Esaki ta un mesun tipo di kaso asina, unda Merka a logra kita hopi plaka for di e kriminal venezolano aki i nos a logra pues den kuadro di afpakteam di Merka, di nan sistema, nos a logra di haña un, ya, un parti hopi grandi. Mi ta haña 1.6 mion florin, hopi plaka, i mi ta haña ta bale la pena pa Ministerio Públiko a komuniká esaki ku komunidat.